Lorsqu'elle tenta d'arracher le masque, la peau de son visage commença à se détacher par lambeaux, comme du papier mouillé déchiré. Marco se tenait face à elle, la bouche béante, regardant la femme qu'il aimait se déchirer le visage elle-même. Car sous la couche de soie du masque, ce n'était plus le beau visage d'Élise, mais une surface de peau vide, sans yeux, sans nez. Élise murmura à travers cette peau vide, sans lèvres. « M'aimes-tu encore, maintenant que je n'ai plus de visage ?» Et Marco comprit qu'au cours de ces 3 derniers mois, il avait embrassé quelque chose qui n'était pas humain. 3 mois plus tôt, quand Élise pensait encore que le masque n'était qu'un cadeau du festival vénitien, la place Saint-Marc baignait dans la lumière dorée du crépuscule. Les cloches de la basilique résonnaient au loin. Élise traversait la foule du festival. Elle cachait sa cicatrice avec un voile, mais les gens la regardaient encore, puis détournaient rapidement le regard. Une petite cloche tinta depuis une ruelle sombre, où se trouvait une étrange boutique de masques anciens. Élise s'approcha, et son regard s'arrêta sur un masque de soie blanche, immaculé, beau jusqu'au surréalisme. Une voix rauque résonna depuis l'obscurité. « Ce masque vous rendra ce que vous avez perdu. » Élise saisit le masque, et pour la première fois depuis l'accident, elle sentit l'espoir s'infiltrer dans son cœur. Ce soir-là, dans sa petite chambre d'hôtel près du canal, Élise mit le masque pour la première fois. Le masque épousa son visage comme de la soie liquide, doux et parfait jusqu'à l'étrangeté. Élise regarda dans le miroir, et pour la première fois en 2 ans, elle se vit sans cicatrice. Elle rit, puis elle pleura, 2 larmes coulant sur ce visage parfait qu'elle venait de retrouver. Mais lorsqu'elle tenta de retirer le masque pour dormir, il ne bougea pas, comme s'il faisait déjà partie de son corps. « C'est peut-être la soie humide de sueur », se dit-elle, et elle décida de le garder pour la nuit. Elle l'enlèverait demain. Le lendemain matin, Élise descendit dans le hall de l'hôtel et pour la première fois, les gens la regardaient avec admiration. Un homme se leva pour lui ouvrir la porte. Une femme lui sourit en hochant la tête pour la saluer. Élise se sentait comme une reine marchand dans Venise. Elle n'était plus cette fille cachée. Le soir, au Palazzo Ducale, le festival du carnaval commença officiellement et elle rencontra Marco pour la première fois. Marco, un peintre italien, ne pouvait détacher ses yeux de cette femme au visage beau comme une sculpture. Il s'approcha, s'inclina pour saluer et l'invita à danser d'une voix chaleureuse, tremblante. Ils dansèrent au milieu de la foule et Élise sentait les regards admiratifs de tous grâce à son visage parfait. « Vous êtes la plus belle femme que j'ai jamais rencontrée », murmura Marco. Et Élise le crut sincère. Mais lorsque Marco embrassa le dos de sa main, il ne savait pas que ce n'était pas de la peau humaine. Les jours suivants, ils se rencontrèrent chaque soir. Marco peignit le portrait d'Élise et tomba chaque jour davantage amoureux. Mais Élise ne laissait jamais Marco toucher son visage, reculant toujours doucement quand il voulait l'embrasser sur les lèvres. « J'ai juste besoin d'un peu plus de temps », dit-elle, mais en réalité, elle craignait qu'il ne sente la différence. 1 mois passa, et Élise réalisa qu'elle ne pouvait plus retirer le masque, quels que soient ses efforts. Elle essaya l'eau, le savon, même un petit couteau pour gratter le bord. Mais chaque tentative faisait souffrir la vraie peau en dessous. Elle réalisa la vérité terrifiante. Le masque n'était plus sur sa peau. Il était devenu sa peau. Cette nuit-là, elle resta éveillée, tremblante en touchant son visage, ayant l'impression de toucher un étranger. Mais au matin, quand Marco lui sourit, elle se dit « Tant qu'il m'aime, c'est suffisant. » 2 mois passèrent,
Marco demanda Élise en mariage sur le pont du Rialto, au coucher du soleil. Et elle acquiesça à travers ses larmes. Mais quand Marco passa la bague à son doigt, il sentit la peau de sa main étrangement froide. Pas comme de la peau humaine. Cette nuit-là, Élise se tint devant le miroir dans sa chambre d'hôtel, essayant de se rappeler son vrai visage. Mais les souvenirs de son ancien visage s'étaient estompés. Elle ne se souvenait plus que de ce masque. Elle réalisa en tremblant. Elle avait oublié son propre vrai visage. Elle murmura au miroir. « Qui suis-je ? Qui suis-je vraiment ?» Mais il n'y eut pas de réponse. Une semaine plus tard, lors d'un essayage de robe de mariée, Élise aperçut par hasard un petit morceau du masque de soie qui s'écaillait à la tempe. Elle toucha rapidement. La couche de soie tomba comme des écailles de serpent, révélant une peau en dessous craquelée et sèche comme du vieux papier. Paniquée, elle courut à sa chambre d'hôtel, regarda dans le miroir et vit le masque se désintégrer morceau par morceau. Et elle comprit que, lorsque le masque se désintégrerait complètement, elle n'aurait plus aucun visage. Elle essaya de recoller les morceaux de soie tombés sur sa peau, mais ils ne tenaient plus, tombant au sol comme des ailes de papillon morts. On frappa à la porte. La voix de Marco résonna. « Chérie, je viens te chercher pour le dîner. » Élise murmura tremblante. « Rentre chez toi. Je ne peux pas te voir aujourd'hui. » Marco, confus mais obéissant, le bruit de ses pas s'éloignant dans le couloir, laissant Élise dans le désespoir. Élise retourna au miroir et décida d'une chose. Elle devait retourner à Venise, trouver cette boutique de masques. Cette nuit-là, Élise s'échappa furtivement de l'hôtel, voile noir couvrant son visage, courant vers l'ancienne ruelle. Mais la boutique de masques avait disparu, ne laissant qu'un mur de briques vides, comme si elle n'avait jamais existé. Élise tomba à genoux, sanglotant sous la pluie, le masque sur son visage se désintégrant plus vite sous l'eau de pluie. Les morceaux de soie blanche emportés par l'eau de pluie. Et Élise vit la peau en dessous n'était plus de la peau humaine. Marco l'avait suivie jusque-là, debout sous la pluie, regardant la femme qu'il aimait se désintégrer. « Ne me regarde pas !» hurla Élise. Mais c'était trop tard. Marco avait tout vu. Lorsque la pluie tomba, la peau de son visage commença à se détacher par lambeaux, comme du papier mouillé déchiré. Marco se tenait face à elle, la bouche béante, regardant la femme qu'il aimait se déchirer le visage elle-même. Car sous la couche de soie du masque, ce n'était plus le beau visage d'Élise, mais une surface de peau vide, sans yeux, sans nez. Élise essaya de parler à travers cette peau sans lèvres. « M'aimes-tu encore, maintenant que je n'ai plus de visage ?» Et Marco comprit qu'au cours de ces 3 derniers mois, il avait aimé quelque chose qui n'était pas humain. Élise tomba tremblante à genoux, ramassant les morceaux de masque de soie mouillés, essayant de les recoller sur son visage. Mais la pluie emporta tout. Chaque morceau disparut, laissant un visage vide comme une feuille de papier blanc. Elle murmura tremblante. « J'ai perdu moi-même pour être aimée. » Marco s'approcha lentement, main tremblante tendue, touchant doucement le visage sans traits. « Tu es toujours Élise, celle que j'aime, » dit-il. Mais sa voix tremblante trahit la vérité. Mais tous deux savaient que l'amour ne peut exister quand elle n'est plus elle-même. Élise repoussa doucement Marco, reculant dans l'obscurité pour qu'il n'ait pas à la voir ainsi. « Souviens-toi de moi quand j'avais encore un visage » murmura-t-elle, puis disparut dans la nuit. Marco resta debout sous la pluie,
regardant. Et pour la première fois, il pleura. 5 ans plus tôt, Élise était une belle danseuse de ballet, célèbre dans tout Paris pour son sourire radieux. Elle avait un amoureux nommé Laurent, designer de mode talentueux. Ils allaient se marier. Mais une nuit, après une représentation, sur le chemin de l'hôtel, leur voiture eut un terrible accident. Laurent mourut sur le coup, et le visage d'Élise fut lacéré par le verre brisé, cicatrice courant du front à la joue. Quand les bandages furent retirés, Élise se regarda dans le miroir et ne se reconnut pas, son visage horriblement déformé. Elle quitta Paris, refusant tous les appels d'amis, vivant recluse pendant 2 ans dans la douleur et l'humiliation. Chaque jour, se regarder dans le miroir lui rappelait l'accident, Laurent, la beauté perdue, jusqu'à ce qu'elle décide d'aller à Venise, assister au festival du carnaval, espérant retrouver un dernier élan de joie. Et elle trouva le masque, cadeau du diable, lui rendant sa beauté, mais lui volant elle-même. Maintenant, Élise comprend clairement. Le masque ne donnait pas, il le remplaçait. Quand elle choisit de porter le masque, elle choisit d'abandonner elle-même pour être aimée. Et maintenant, il n'y a pas de retour. Le vendeur de masques avait dit vrai. Il vous rendra ce que vous avez perdu, mais en prenant tout. Une semaine plus tard, Marco retrouva Élise dans une vieille église au bord d'un canal vénitien, assise dans l'obscurité. Il s'assit à côté d'elle, sans rien dire, posant simplement sa main sur la sienne, sentant la peau froide. « Je suis désolée », murmura Élise, voix tremblante à travers le voile couvrant son visage vide. « J'ai perdu moi-même en cherchant l'amour. Et finalement, je ne suis plus personne. » Marco murmura « Je t'aime toujours, qui que tu sois. » Mais tous deux savaient que c'était un mensonge bienveillant. Car comment aimer quelqu'un quand cette personne n'existe plus? Seulement l'ombre du passé. Élise se leva lentement, laissant la bague de fiançailles sur le banc, et sortit. Marco regarda partir, ne suivit pas, car il savait que certaines choses, l'amour ne peut sauver. 2 mois plus tard, Marco quitta Venise pour Milan. Il ne chercha jamais Élise, ni ne peignit plus de portraits. Et Élise disparut de Venise comme le vent. Personne ne sait où elle alla. Certains disent avoir vu une femme masquée de blanc errer la nuit dans les ruelles sombres. Mais quand il s'approchait, il ne restait qu'un murmure dans le vent. Ne perds pas toi-même pour être aimé. Et dans une boutique d'antiquités vénitienne, un nouveau masque de soie blanche réapparut, attendant la prochaine victime. 3 ans plus tard, une jeune Française entra à Venise, visage voilé à cause de brûlures. Elle passa par hasard dans la ruelle sombre, entendit les carillons et vit la boutique de masques. Une voix rauque résonna. « Ce masque vous rendra ce que vous avez perdu. » La jeune fille regarda le masque de soie blanche, beau jusqu'à ensorceler, et son cœur bondit d'espoir. Mais depuis l'obscurité, un petit murmure émergea. « Ne perds pas toi-même. » La jeune fille sursauta, lâcha le masque, recula, puis s'enfuit de la ruelle, sans regarder en arrière. Et Élise, depuis l'obscurité, sourit légèrement, bien que sans lèvres, car elle avait sauvé une âme. Car parfois, se perdre soi-même est un prix trop élevé pour toute beauté ou amour. Le masque de soie blanche reste là, dans l'obscurité, attendant quelqu'un d'assez désespéré pour échanger. Et Venise demeure, avec ses festivals éclatants, ses masques costumés et ses secrets que personne n'ose raconter. Quand vous portez un masque trop longtemps, vous oublierez votre propre vrai visage. Et quand cela arrive,
vous ne serez plus vous-même. Les masques que nous portons ne cachent pas seulement l'apparence, mais aussi l'âme. Et quand l'âme est cachée trop longtemps, elle ne retrouvera jamais la lumière. Ne perdez jamais vous-même pour être aimé. Car quand vous perdez votre identité, l'amour perd aussi son sens. Car le véritable amour n'existe que lorsque les deux personnes sont elles-mêmes. Élise, désormais seulement un fantôme errant à Venise, rappelant à tous le prix de la beauté fausse. Elle n'a plus de nom, plus de visage, seulement la leçon. Aimez-vous d'abord avant d'aimer quelqu'un. Car quand vous ne vous aimez pas, vous accepterez n'importe quel masque pour être aimé. Et une fois porté, vous ne pourrez jamais l'enlever.